Anăn mông anei kâo bơni kơ bi bang mĭt wa, ih nao ƀuôn sang khăp ih, tơlơi anei mei kiăng mđung đĭ ƀơi anih Dak Lak. Mâo ană ƀuôn sang rŭng răng, yua kơ lăn ala Yuăn kiăng mă gŏ. Leh kơ anih dôk lăn ma. Yua msĕ anăn mĭt wa, yua lăn ala anei hiưm pă lĕ. Knŭk kna ñu mâo kdŭn ôh kơ ană ƀuôn sang. Anăn tơdah ăn tơdu ană ƀuôn sang, sĭt nik klei anei, ană ƀuôn sang ta mâo klei tĭp ôh. Anei lĕ lăm lơ 3 blan 12 thŭn 2022 anei. Kjăp pih blan leh thŭn anei leh. Yua anăn klei anei lĕ ñu kiăng pčih hĭ pih păng bruă ñu mâo mă prăk kơ Trung Quốc, leh sĭ lăn čar lăn dap kngư ta. Yuăn mei brei ih dlăng video anei, Yuăn tui gŏ, tui ană ƀuôn sang ñu pơhiăp. Leh dơ̆ng rup video anei, mei brei ih dlăng mĭt wa. Ơ mĭt wa. Tlâo hruê, pă hruê dôk lah, pă hruê dôk. Pă hruê lah dôk lah. Mă ih lăn ană ƀuôn sang. Ñu cưỡng chế ñu lač ñu sĭt čang ngă tơ kơ. Anei lah ƀơi anih, yua nhà văn hóa anei, mĭt wa. Ƀuh yơh. Không, không, đừng có nghe. Đừng có nghe, không đồng ý. Không đồng ý. Anei khua ƀuôn ñu anei. Trụ sở xã Hòa Thắng. Xã Hòa Thắng mĭt wa. Ƀuh yơh. Bốn cấp. Có dân không có nhà nước. Mâo brei cưỡng chế ôh, sĭt mâo dôk. Anei, cưỡng chế anei, mâo brei cưỡng chế. Cưỡng chế là bây giờ nói cưỡng chế dân là họp xong là sao được? Cưỡng chế mà. Bây giờ ở đâu? Anh nói tuần sau cưỡng chế anh có làm không? Anei mĭt wa, siam mă ih dlăng ih pih păng bruă kơ klei Yuăn ngă kơ ană ƀuôn sang. Anăn nĭt anei mei brei ih ƀuh klei video hăng klei kơ ană ƀuôn sang hăng leh ƀing Yuăn. Hiưm pă lĕ Yuăn ñu leh hăng ană jê pê đa. Yuăn anăn mei grăp nĭt mông grăp lĕ kơ brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Kơ klei ñu hdĭp hăng ană ƀuôn sang mâo tơña Đêga ta. Lăn anei lăn mặt đường ih mă. Si ngă lăn anei jing lăn kơ ană ƀuôn sang ta hdĭp kơ klei ngă hma, ngă pla phê, pla ktiu đa. Ta juăt hdĭp mơ̆ng ơi yă. Mơ̆ng đưm đă ta hlâo dih. Ta hdĭp ƀu djŏ thâo sĭ mlea. Ƀiădah thâo sĭ mdrô msĕ diñu ôh. Thâo kăn thâo mă kan čroh noh lei. Ta hdĭp knŏng pla boh troh đuč mĭt wa. Čem ta hlŏng tian ta kơ tlam mông đuč. Samơ̆ anei ñu kiăng mă lăn ala ta. Ƀu mâo pha ria ôh, ñu kiăng kdjiê. Yua anăn mĭt wa. Yua anăn ană ƀuôn sang ñu ur krao leh čŏk hia grăp nĭt mông. Mei brei ih ƀuh rup leh video kơ kiăng ta mâo pran jua thâo hiăp đĭ. Kiăng ta mâo klei pơmĭn, kiăng djru kơ ană ƀuôn sang ta, tŭ knap tap anei mĭt wa. Bơni bi bang ih grăp dlăng dơ̆ng. Dân thì hủy được người sống ở đâu? Đất của dân là dân sống tại chỗ. Ñu mplư ih anăn. Ñu ngă mbrư̆ mbrư̆ ñu mplư. Mă ih mư̆ klei ñu. Ih lač ih mơ̆ng sŏ mdi mŭk sang pưk arăng wĭt ih lač. Gah lăn hŏ yơh. Kơ anei ih thâo Yuăn plah mă lăn ala ih, đe ih, Jrai ih. Ƀuh ih đe. an nào hết á. Dân buôn cho khắp là dân sống tại chỗ. Rửa nhà bên kia làm gì cho người dân ở hả? Có đủ không? Đời nào dân ở bên kia? Sao mấy người không ở đây luôn đi, thử ở một lần coi có được không? Ăn ở có được không? Ở bên đó có được không? Ƀuh mĭt wa, kơ tlei anei, kơ ană ƀuôn sang tlei anei. Dôk hdĭp wăt ala ta pô, ƀu mâo tlei êđăp ênang. Leh kăn mâo tlei êđăp ênang lei. Yua anăn mĭt wa, wăt phung hđeh, wăt ƀĭng khua mduôn dăp dra, nao wưh kâo, tơ̆ng ruă Yuăn roh anei. Ñu hẹn là ngày mùng 6 này là bữa đó ñu anăn. Bên này là hẹn con gái đi là sau jing ôh. Dân chưa đồng ý. Họp mà không kêu cả làng đi họp. Djă klŏ nao kiăo piêng diñu dua ta čô hŭng ñu ană ƀuôn sang. Dân có lắng nghe. Dân có lắng nghe cán bộ mà cán bộ không chịu nghe dân. Ý là thôn buôn á, quản thôn buôn á. Thôn trưởng, thôn trưởng. Thôn trưởng buôn á. Có ai bầu cử đâu? Có ai bầu đâu? Trong buôn có ai bầu không có biết. Bên kia mới bầu, bên kia bầu. Ôi, mĭt wa. Lăng ah. Knŏng anei ĕp Yuăn kơ mĭt wa. Ngă anei ƀuh yơh. Ană ƀuôn sang rŭng răng leh, ƀuh yơh. Đăm brei, hriê đăm brei leh rŭng răng ƀơi anih Saigon yua kơ tlei prăk ngân hàng. Yua ngân hàng SCB anăn lĕ mâo tlei ƀơ̆ng ngăn kơ ană ƀuôn sang. Mâo đa dŭm tỷ ƀơi ngă lĭp prăk anăn. Kơ mâo huă čuh leh anei leh. Anăn mă đăm brei mơh. Mâo tlei ană ƀuôn sang đa mâo tlâo pă hruê anei leh. Tlei kdŭk. Hŏng ung roh kiăng mă lăn kơ ană ƀuôn sang. Lăn sang dôk, leh lăn ngă hma, mĭt wa. Jing kơ čĕ yơh. Jing kơ čĕ kơ čĕ brei hdră leh, lăm lơ năm anei. Jing ngày mùng 6 anei. Blan 12 anei yơh, ñu kơ mă lăn kơ ană ƀuôn sang. Yua anăn tŏ kơ dua hrei anăn ană ƀuôn sang tŭ ur krao. Tŭ bi kdơ̆ng ƀai sang yua nhà văn hóa anei. Pô čăt ao kŏ anei lĕ jing ñu pô khua plei. Anăn mĭt wa, pô dôk dŏng tơ̆ng hơnei. Hă? Anei, pô ao kŏ anăn thôn trưởng anei. Hả? Em quay. Vâng. Quay từ bên kia luôn mà, phát trực tiếp luôn. Ừ. Làm mà không kêu cả làng đi họp. Kêu 25 hộ sao được? 26 hộ sao được? Cái này phải có quyền cả làng mới được. Lăng mĭt wa. Chứ mùng 6 mà nói là đợi thêm một tuần nữa. Mà không, mà nói là mùng 6 là cưỡng chế, ai mà chịu được. Ok, snăn mĭt wa, bi bang, bơni kơ bi bang mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang, ih khăp dlăng kơ tlei asăp mei ruê anei, ƀuh video rup kơ ană ƀuôn sang kơ anih Dak Lak. Sang Hòa Thắng, mâo tlei knŭk kna kiăng mă lăn, lăm ñu pčah hruê leh lơ 6 anei, thŭn 2020 anei, 22 anei, mâo tlei mă lăn ala kơ ană ƀuôn sang sang dôk, leh dơ̆ng wăt pơ̆k hma, yua kơ knŭk kna brei mă lăn. Yua dah lăn anăn ƀu djŏ lăn kơ ană ƀuôn sang ôh ñu lĕ. Yua anăn mĭt wa. Anăn mông anei kâo pčih kâo bơni tar ƀar anih ƀar ƀar plei ƀing khăp dlăng asăp mei blŭng blŭ khăp hruê mông Dega News. Mthưr kơ ană ƀuôn sang kiăng ƀuh tui. Kiăng mâo pran jua thâo khăp, thâo djru kơ ană ƀuôn sang gŭm gôp tlei pơhiăp. Leh gŭm gôp tlei pơmĭn, leh djru hăng tlei pơdah đĭ, hăng tlei soh sat ƀing Yuăn roh anei, kiăng pô phŭn mă bruă. Leh djru mă bruă brei tlei keh găl, lăn ala, dưi hnĭp, hdĭp, čar tăp ngư tăp pô. Bơni tar ƀar anih tăp plei.